Ito ang pangalawang beses na binalikan namin ang San Jose de Buan, isang bayan na makikita na sa gitna ng isla ng Samar. Ang layunin talaga namin ay mag-hike papunta ng Mount Huraw. Ito ang pinakamataas na bundok dito sa Samar, na may sukat na 811 meter above sea level. Hindi gaano kataas kumpara sa mga bundok na aming naakyatan, pero ito ang pinakamaganda so far. July 8, 2023 nang bumalik kami sa bayan na ito. Pero lingid sa aming kaalaman, hindi pa pala open ang tourism ng San Jose de Buan at hindi pa rin pwede akyatin ang Mount Huraw dahil marami pa silang inaayos sa sistema. Nagkataon, kinabukasan, July 9, Sunday, nagkaroon sila ng inspection sa project na itinayo sa tuktok ng Mount Huraw na pinangunahan ni Ma'am Jennifer Nabong, the tourism head ng San Jose de Buan. Nakipag-coordinate kami kay Mayor Joaquin Elizalde at siyempre sa AFP na rin na nakabase sa San Jose de Buan Town. At sa wakas, masislayan na rin namin kung gaano kaganda ang Mount Huraw. Pero isang araw bago namin akyatin, pinasyal kami ni Ma'am Jennifer Nabong sa isang barangay ng San Jose de Buan. Ito ang tinatawag na Hiduruma, para sa isang napakagandang waterfalls at rock formation. At ito muna ang pag-uusapan natin. Kung hindi nyo pa napapanood ang first episode na in-upload ko nung una naming binisita ang bayan na ito, i-click nyo ang link na lalabas sa description ng video. 1 hour hike. Guys, nandito naman kami sa San Jose de Buan for the second time. Gusto namin umakyat doon sa Mount Huraw. Pero ngayon kasama naman si Ate Kunkun. Aakyat na naman siya. May dara didi baligya nga suka. Maupat. Tag-usa-usa, ate, plastic. Nga tag, ay, 50, ano? Tag-usa-usa plastic. May dara presyo, tag-50, guys, an suka didi. Matamis. Ang good job. Ano? Amin niya turon nga, kuan la, nga waray gud asukar. Nag-almusal na kami, guys. Aalis kami mamaya. Yung plano namin is magfo-falls muna. Baka siguro bukas na yung mag-Mount Huraw. Ngayon, nandito kami sa bagong church nila. Guys, nandito kami sa Barangay Hiduruma, San Jose de Buan. Papunta kami sa Hubasan Falls. Siguro mga ilang kilometro mula dun sa bayan, papunta dito. Papunta na kami sa, ano ngaran, kuya? Hubasan? Hubasan. Hubasan Falls. Damo tubig yana, ano, kay kun uran-uran man. 20 to 30 minutes lang na lakad mula sa Barangay Hiduruma, mararating na itong tinatawag nilang Hubasan Waterfalls. Kaubos, ala. Kaubos, kay mas maupay kuan pagkatubig. Hindi pa man kami nakakarating doon sa waterfalls, busog na ang aming mga mata dahil sa napakagandang mga tanawin na aming nadadaanan. Wala, parang simento, oh. Ganda, sir, picturan. Ang ganda. Sobrang relaxing ang tunog ng agos ng tubig sa may sapa. Pati tunog ng tilamsik ng tubig na inaapakan parang nagbibigay kagalingan sa lahat ng mga karamdaman. So, amo na daw ini, guys, an tinatawag nga Hubasan Falls, pero hubas man gud. Pero baga yan paglantuyan falls style. Pero nahubas nga an tubig. Pero an tubig, oh, kita, guys, oh. Malakristal. Linaw. Ito ang tinatawag na layered rock formations, na halos lahat ng mga rock formation dito ay ganito ang itsura. Parang sinadyang pinagpatong-patong. Pero ito ay isang natural na naporma. At ngayon pa lang ako nakakita ng ganitong rock formation. Oh. Kaya nga, ayayin mo si Johnny dito. Na-explore yung cave na to. Sinon. Kabariban. Kabariban? Sinon? Sino imo agnay? Unyor. Unyor. Joshua Mabilangan. Joshua. Okay. Hira an mga local guide didi nga gin-upod. Amo an tinatawag na Hubasan Falls. Kinahubas man gud hiya pag waray tubig. Baga an panliliyay, pero mas malinis dinhi, guys, oh. Look at the water. Crystal water, pero waray isda. Okay, oh. Ang swimming dyan. Sa tabi ni Kuya, malapit lang. Pagka Paglantuyan Falls. An pagkakaiba la Paglantuyan Falls, damo an tubig. Ini hiya, kuan la hiya. Sa kabila lang ng waterfalls na ito, makikita rin ang tinatawag nilang Hiduruma Rocks or Hiduruma Rock Formation. Dito rin makikita ang mas maraming mga layered rock formation na parang canyons na kung titingnan. Sobrang namangha ako sa mga porma ng mga bato dito. Kakaiba kasi sa paningin ko sa lahat ng mga lugar naming napuntahan. Meron pala tayong mga ganitong klaseng pasyalan na pwede nating maipagmalaki sa iba, na hindi rin natin makikita sa ibang lugar. Oo. Diba? Pang-prenup. Prenup kuan shot. Grabe kataas, oh. Laka. Di ba, may-ada ngay-an dinhi ha Hiduruma. May tinatagong ganda ang Hiduruma, San Jose de Buan. The Waka Rider. Sa gilid lang ng Hiduruma Rock Formation, makikita rin ang tinatawag nilang Hiduruma Cave na parang tunnel na mahaba. Ay, oo, sir, nangangagat yan, sir. Pero may nagbabantay dito. Parang lapinig kun, bagan lapinig nga bersyon. Masakit ito. Malara yan, sir. Oo. Ha? Di ba nakagat na tayo ng isa? Di tara na. Di ba naman tayo kinakagat, di ba? Masakit pa naman yan, sir. Ha? Masakit. Di ba mo lang kanina yung bahay nila? Siguro. Tumaram. Lapinig man ini kun ha kuan, iba man ang balay ni. Pinasok namin pero mga ilang metro lang kami dahil hindi kami ready. Wala rin kaming mga equipment at saka gears. Mga marking sila, oh. Sige. Meron bang tayo tatayo dito? Makakatayo ba tayo doon? Oo, dito. Yun yung mga kuan, no? Stalagmites. Wala na dito. Nasa taas meron? Oo. Ayo, lawak dito. Parang sinemento ibabaw. Grabe, oh, parang flooring, ano? Oo. Yun ang layer, layer, di ba? Yan siguro din yung patong-patong na bato. Oo, yun. Pero yung ilalim, ganyan, ano? Di ba, nakita mo yung patong-patong kanina, di ba, marami sa labas? Oo. Yung likod niya, yan, yung doon sa loob. Oo. Di ba, patong-patong yung bato. Grabe, guys, oh. Dead end. Oo, bakit sa bukid yan, ano yung bukid? Ayan, ganyan. Ano na, malapit na sa soil, di ba? Sa taas. Ah, hanggang dito lang, oh. Ganyan lang. Wala na. Wala. Pag ginawa mo kasi, kumakalat yung bacteria, tama yung sinasabi ni Johnny. Yung bacteria mo, gandang tingnan to, ito, mga to. Magmumultiply eh. Puputi niya siya. So, dapat yan, hindi yan ginagalaw. Hawakan mo lang na isa yan, kakalat na yung ano. Oo, ang gahawaan. Bacteria mo. Kaya nga dapat yung pumupunta naka-gloves, di ba? Kahit naka-gloves ka, kaya humahawak ka man sa mga putik. Ah, sabagay. Pero yung kalsada na ginagawa, papunta doon sa irrigation din na ginagawa ng San Jose de Buan para sa water system nila. Dito na kami sa San Jose de Buan kanina pa. Dito na kami matutulog sa San Jose de Buan. Tapos sa may Mount Huraw Travelers Inn. Pero ngayon, naghahanap kami ng native chicken. Native chicken. Mahuhuli kami dito sa area nito. Walang mahuli. Walang mahuli. Papahuli na lang. May dinhi balay nga maupay na akong picturean, Ma'am Ethel. Oo. Tapos gin-post ko akon Facebook page, nag-comment an kuan, tag-iya. Tag-iya, ano siring? Wow kuno. Ay, may, ay. May-ada kami didi, ma'am, nakita. May balay dinhi, ma'am. May balay. Ito, ito, ada tabok. Ada tabok. Kuya Nons, ano, may birthday kita. Man. Tuman, ay. Tugon man. Mga pingabalay, oh. Wala na, wala nang native, ubos na. Aray, nag-party-party na. Patira. Hala, waray naman nga di tag-iya, anay, anay. Hala, waray na balay. Waray na balay. Mabirik na la kita. Di na kita makakadakop manok. Manok tini. Ay, dinhi may nagbabaligya hin native nga manok. Waray man ngani. Ah, waray. He naman may damo nga manok dinhi. Waray man. Ah, waray? Manok nga native ya. Babaligya kamo ya. May-ada may nabaligya. Kilala. Kilala nga nagbabaligya. Waray kamo kilala nga nagbabaligya? Aw, gudti ay. Gudti ay pa daw. Pangin ayam na la siguro naton nini barbecue. Yung isda, natin yung isda kanina, yun na lang. Ha? Ay, may nagsusudoy isda, oo, sir. Oo. Ha? Oo nga pala. Yung isda kanina. May nagsusudoy kanina isda, di ba? Isda. Dahil bukas pa ang schedule namin ng hike papunta ng Mount Huraw, dito muna kami nagpalipas ng gabi sa Mount Huraw Travelers Place. Dito kami stay overnight. Ma'am Ethel, pira an rate dinhi? 350 per head. Pero electric fan la, no? Electric fan la, diri aircon. Tapos double deck. Pwede naman duha nga kuan. Tapos didi may lababo. Tapos may lasuan. Tapos may tubig, mineral. Sa bintana, oh, kita sa labas. Ayan, oh. Dito kami ngayon sa may top floor ng Mount Huraw Travelers Inn. Dito sa harap ko kanina nakikita yung Mount Huraw. Ngayon, tahimik na talaga yung San Jose de Buan kapag gabi. May maririnig tayong mga nagbibidyoke pero malalayo na. Ito, tahimik na rin. 5 a.m. in the morning. Grabe na ang Mount Huraw ngayon. Punta na kami doon. Okay na kung ma-after. Samahan niyo kami sa susunod na episode, ang aming aktuwal na pag-akyat papunta sa Mount Huraw, the highest peak in Samar. Gaano nga ba kaganda ang bundok na ito? Huwag kalimutang i-share at mag-follow sa Facebook page ng Life Print TV bilang isang suporta sa ating ginagawa. Maraming salamat, mga kapartner.